sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsway. Sa headlines kang sa tuyang mga barata, bangkay ni sarong persona na diskubre sa sarong bakanting lote sa Barangay Libuton, siyudad kang Naga. Suspect na nambanog subutin live-in partner nasa custody na kan mga otoridad. Naga City, generally peaceful sa report kang Naga City Police Office sa Peace and Order Council meeting. Bagong bukas na membership mall sa Naga, sinampulan nin mga shoplifters. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod Bareta. Nasa kustodiya ng unyan ka Naga City Police Office ang subot dating pulis na pinagtutok do na nambanog sa sayang live-in partner mientras nayaon sa laog kang sarong lodging house sa syudad ng Naga. Ramon taman kompletong details kan sa report ni Melvin Machado. Pirang oras nagtago ang sospek sa maduot na lugar na inikang grandstand harani sa Naga Central School 2 bago nagbalyo sa barisbisan kang Biskas na tulusman in the report kang gwardya sa mga otoridad kang Police Station No. 3 kung kaya ini naaresto. Subagong aga, inabutan kang GNN News Team ang sospek kaibahan ang mga pulis matapos na ipamedical sa Naga City Hospital. Nagtugot nin interview ang sospek basta tahuban lang subot ang sa iyang lalawgon. Inako niyang selos ang pinagpunan kang sedang iwal kang sa iyang live-in partner. Istorya ka ini, nagbakal siya ning mainom na arak asin kang pagbalik niya sa kwarto, nadungog niya na may kaulay sa cellphone ang sa iyang live-in partner mientras niyaon sa comfort room. Bako lang saro, kundi 2 beses niyang nadungog na subot, may sinabing ingat asin nag-I love you. Paglabas ko po, pagpalaog na ako, di niya aram, napaabot na ako, nahalog na ako, doon sa CR, may kahuron siya. Nagsabi-sabi pa siyang, nalang ko lang na, ingat ka. Tapos yun na po. Di ko lang ito para papansin. Hinihiyaan ko lang ito. Di pagpatok kang paubos sa sarong GSM lumuhi ito, nagluwas naman ako, nagbakal naman ako ng Margarita na. Maling sabi, nagbalik na po ako. Pagbalik ko naman, yun na naman, may kahuron naman siya sa CR. Nag-I love you pa siya. Di ko lang ito para pansin. Digni na subot nagpuon ang sedang komprontasyon. So, parang nagbayin lang siya, nawala akong nadangog. Napag-abot ko. Yun na ito, nag-open forum na kami doon. Pinaamin ko siya. Sabi ko sa iya, matagal ka pagparigibong mo sa kuya. Magkaiba kita, may kauro ka sa CR, tago ka pa sa CR. Tapos, di man na pong nag-hypertension na sabi ko, maghurong tanduwa, magtiluga ang kitang duwa. Magtuga. Amin siya. Sabi ko, nga taro parigay mo sa kuya, tinaw ko siya mga isisindaw, tinaw ko siya mga gabos na dahil para pinabayaan, mga hulugan mo. Tapos, sabi ko sa iya, ini cellphone mo, buksan mo. Gusto ko parang so, nagtulagit ako. Gusto ko mailing dyan, nagkahuron mo, nag-text na dyan. Yun yung sa iya. Yun na po itong so, sabi kong, di ka baka magka-burking itang kunyan. Aputan mo, sundi apod sa imo. Kaya sabi ko, bigla lang siya luminuwas na. Tabang, arka ito. Di ako man, binuhod ko siya. Tapos sabi ko, bago ka man, ako, tsura ko na ito eh. Nakabrief, tanggiling kami. Doon ko na siya para palaog na. Tapos dumuhan ko naman kinuasot, parang toy na nasasabi niyang may badil na ako. Kung may badil po ako, kadan ako siya, pigbiro ko siya. Dahil kita maluwas hindi yung buhay, pares tagadan. Ganyan, sabi ko. Pigbiro ko siya, sabi ko, may kasabihin, bang teledet dos pati. Kampagrapado sa iya kan biktima, susog pa sa suspect, nagbalus lang subot siya. Kung ano niya ito subuti kang Gisem Blue, pinalo sa kuya, sa payo. Iyo po yun. Tapos, that time, pag pigsasaksak niya ako. Patas-tas po kang inipong bado ko po. Yes. Tapos, sinagan ko kayo ni.
Tapos utro naman siya pukpuk atong barong buti sa kuya, sa payog. Ako, nagdepensa naman ako sa diri ko, ta maluyang lawas, ko ta may stroke patient po ako. Kaya kung ano man po ipaparataram niya, kautikan po iyan. Ang suspect ang nasa custody ngunyan kang Naga City Police Office, Police Station number 3 para sa magkakanigong kaso. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, pinaghahanap pa man ngunyan kan mga otoridad kan Police Station number 3 ang sinasabing badil kan suspect. Susog kay Police Senior Master Sergeant Toby Bunggon, nawalat subuot ang badil sa laog kang sarong kolehiyo kung saan ininadakop kan subagong aga. Tangon po, piglolocate pa kan personnel kan Station 3, itong sinasabing bit-bit ka ining badil. Takan madukayan ini kasubagong amay, mayo man po ining bit-bit na badil, pero kan hinapot ini, ang sabi, nawalat niya po da sa laog kan Biscast. Kaya ngunyan, sa tabang po kan mga security guard naman sa eskwelahan, pinaghahanap po si sinasabing badil kay ining suspect. Padago sa mga bareta, generally peaceful ang syudad ning Naga. Inang report kang Naga City Police Office sa nakalis na peace and order council kan inatindiran ni Naga City Mayor Nelson Ligacion. Susog sa alkalde, inako man subuot kan PNP na may mga krimen na nangyayari sa syudad na iuman ang pinagtatawanin aksyon. Idinagdag pa ni Mayor Nelson Ligacion, maski matuninong ang syudad ng Naga, daiman subuot maging kampante ang lambang saro. Generally, okay man po. Yan si report. But then of course, aramta na nabanggitan man na may mga krimen na nangyayari as in nare-report. Various kind si mga crimes. And ang sabi po sa Satuya, kan PNP, may corresponding action man na ginigibo. May mga krimen na sa paghiling kinakaipuhan na matutukan, sin iyon po yan si Satuyang ipinapakiulay sa liderato kan Philippine National Police. Pero as a whole, considered as peaceful ang Satuyang komunidad. Mayong gayong dapat ipagbahala pero daiman dapat makampante. Sa iba pang issue, napangirit si Naga City Mayor Nelson Ligacion sa impormasyon na mapuon na subuot sa Lunes ang biyahe kan tren hali sa syudad ning Naga pasiring sa Uwas Albay. Susog sa alkalde, haloy na kayang may mga pasabi dapit sa biyahe kan tren, alagad mayo man subuot aksyon. Alin ang nasabihan. Sana. Pero dahil ko po kaya na hihiling gayo si aksyon. In the past, permi man pong may sinasabing siring. Pero aram taman na mayo. But I understand in the State of the Nation address, igwang nabanggitan manunungod sa siring na transportasyon from north up to the Bicol area. Padago sa mga bareta, bako na sa Balatas New Development Area, gigibon ang mga darakulang civic activities kan lokal na gobyerno kan syudad ning Naga, ngunya na Peña Francia Fiesta. Susog kay Mr. Allen Riundanga, pamayo kan City Event Promotion and Information Office, pati naman kan Culture and the Arts Office, sa City Hall grounds na subuot gigibuhon ang kadaklan sa mga aktibidad. Kabali na digdi ang presentation kan mga kandidata sa Miss Bicolandia asin ang taragbuan. Pinagmaray po na sa City Hall grounds naman gibuhon ang Tagbuan Arts Fest. Siyam na aldaw po ining konsyerto, siyam na aldaw na banseto, siyam na aldaw na exhibit, siyam na aldaw na igwa po ning mga competitions na gigiribuhon digi sa laog ng City Hall. Igwa po kitang mga katuwang na mga local artists, katuwang na mga private corporations na iyo po ang magiribo kamanlain-lain ng mga aktibidad. Igwa po mga haling Manila na mga banda na mapasiring sa tuya sa Naga, pero po digdi na yan sa City Hall. Parte po yan kang pulisiya, although po ini gigibuhon po ining po yan, anunsong ini, duman sa August 2 Joint Operations Center. Part po ini kang gigibuhon na policy statement kang gobyerno lokal kang Naga, katakod kang pagmantenir
kang heritage value kang kasentrohan kang Naga. Kaya po ang ngunya na taon, ang kasentrohan kang Naga will be only dedicated to parades and processions. Sa pagbabalik kang news break, bangkay ng sarong persona na diskubre sa bakanting lote sa Barangay Liboton, Siyudad ng Naga. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwalta kang GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. News Break. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. This event is brought to you by Naga College Foundation, the home of the champions. Enroll now for as low as 2,000 pesos. For more details, visit www.ncf.edu.ph. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City, and enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Swim like a champion at NCF Training Pool. Avail their swimming lessons until the end of July at a very affordable rates. Contact Coach Joseph Tena at 0949-447-2792. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited.
Dako sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, disganado si Education, Sport and Scholarship Head Attorney PJ Barosa sa Department of Education kung taano tadai pinagtatawanin kopya ang lokal na gobyerno kan Naga kan listahan kan mga atletang taga-Naga na kabali sa palarong pambansa. Ang listahan kan mga atleta ang basihan kung si Isay ang pwedeng tawanin tabang hali sa LGU. Inakamundong po na hanggang ngunya po, mapo kita natatanggap na opisyal na komunikasyon o memorandum na nagpapaabot sa tuya kung isay sa mga taga-Naga, isay sa mga atleta kang Naga ang ipapadara sa palarong pambansa. Apisar na igwa na daang sa atyan na hapon ng pagbiyahe. Nadai ko po aram kung isa ang mababiyahe. Amapunganin ko natanggap na komunikasyon. Sa satuyang police report, bangkay ning sarong persona na diskubre sa bakanting lote kan Barangay Liboton, siyudad ning Naga, ngunya na hapon. Aramon ta ang kompletong details kayon sa report ni Melvin Machado. Marikas ang pagresponde ka mga otoridad hali sa Police Station No. 3 sa apod na subot may malain na parong sa sarong bakanting lote sa kalabaan kang MT Villanueva Avenue, parte kan Barangay Libuton, siyudad kang Naga. Kaibahan ang mga investigador tulos naglaog ang mga otoridad sa lote na pinagtutukdo na pinagigikanan kan malain na parong. Kaibahan ka mga pulis na naglaog sa bakanting lote si Barangay Kagawad Emma Agara. Daiyo man ang pinag-apudan kan mga otoridad. Kinumpirmar ni Kagawad Agara na may nahiling sidang tuhod asin plastik na bugtakanin sinaudan. Ang nahiling mi itong binakal na papatos kang Uncle Jans. Tan sabi kang magurang, nagbakal dyan sa Uncle Jans. Iyo may bigbasihan. May tuhod po dito nahiling nakapatos sa tamong. Sa nakalis na pirang aldaw, lakop sa social media ang pangapudan sa publiko. Dapit sa sarong nawawarang 17 anyos sa senior high school student kang Camarinesor National High School. Padagos pa ang ginigibong pag-imbestigar kang Naga City Police Office sa nasabing insidente. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang police report, anong nakababaihan na suspek sa shoplifting sa kabubukas pasan ng membership mall ang naaresto kan mga otoridad kan Suudma. Apat sa anom na suspek ang residente kan Azero Street, Tugatog, Malabon City. Asin ang dua ang pareho man residente kan Apelo Cruz, Malibay, Pasay City. Sa report kan PMP, pinagmamanman subuot kan mga guwardya ang hiro-hiro kan mga suspek matapos magkuanin produkto. Pinaghalat kan autoridad kung mabayad ang mga ini, alagad nagluwas na sa mall. Digdi na nag-apod din pulis ang mga guwardya kung kaya naaresto tulos ang anom na suspek. Padago sa mga bareta, sa Agosto 2 na gigibon ang coordination meeting kan Joint Operation Center as in Multi-Agency Coordination Group na ipinaapod ninda Alcalde Nelson Legacion as in Arsobispo Rolando Tria Terona. Pinag-amay ang pagtiripon kan JOC huli kan pag-antisipar na dakol ang mabisita sa syudad ning Naga urog na tamayo na subod COVID restrictions. Enot po sa Agosto 2, sa tuyan na pong gigibuhon ang coordination meeting kan Joint Operation Center, Multi-Agency Coordination Group. Ini po paapod ni Arsobispo Rolly Tirona, si ringman po ni Mayor Nelson Legacion. Pigpaamay po ngunyan ang paapod, dara po ngani kan piglalauman na numero kan mga mapasiring na mga peregrino, mga devoto kan sa tuyang mahal na ina, digdi sa tuyang pong syudad. Given po ngani na mayo na po baga kita ning COVID restrictions. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fan page GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samayang official YouTube channel GNN TV 48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang
bida ang Bicolano. Sa ngaran ni Antoinette Eduardo, ako si Mark Mendoza. Ini ang Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.